I fi, y peth gorau am bod yn rhan o'r adran Cymraeg yw'r cymdeithas a'r fel teimlad o teulu yn yr adran. Rydyn ni gyd yn agos iawn a mae'r dalaithwyr i gyd yn helpgar. I fi, yr un peth. Mi wnaes y gymgym yn y Brifysgol ac mae teimlad o'r teulu ac yn yr adran hefyd, mae'n rili hyfryd iawn. Blwyddyn diwethaf, nes i cymryd rhan yn yr Eisteddfod Ryngol gyda'r gymgym yn Abertawe, a roedd e'n helpu fi datblygu sgiliau Cymraeg a cyfarthrebu gyda pobl wahanol yn Cymraeg, a hefyd perfformio ar llwyfan yn y Gymraeg hefyd, a roedd e'n helpu fy hyder tyfu yn llawer. Gyda Eisteddfod Ryngol, yn dawns Ryngol, i wneud fy nhwrs trwy gyfrwng a iaith, dwi wedi ddim yn teimlo'n cyfforddus gyda fy iaith, ond gyda Eisteddfod Ryngol ac y gymgym, fy iaith yn rili fi datblygu, a dwi'n gwerthfawrogi i cymryd rhan o'r Eisteddfod Ryngol. Dwi rili yn mwynhau y sgwrs dros cinio rydyn ni'n wneud pob dydd Llun. Mae jyst yn neis i cael awr i ymlacio a siarad yn anffurfiol gyda pawb yn yr adran. I ddysgu popeth, not just Cymraeg. Rydyn ni'n dysgu am hanes, diwylliant a threftadaeth, popeth really. It's not just a singular course, it's multicultural. It's great.